Ya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Numpang promosi sebentar tentang web API gue ya, web Apikey yang buat WA, dan ini web API-nya dijual, gue jual, dan bisa pribadi, bisa dijual, dan kalian bisa custom API-nya sendiri sesuka hati. Dan ini sudah langsung aktif API-nya, unlimited ya, ubah namanya sesuai hati kalian yang mau diubah nama API-nya jadi apa gitu. Jadi kalian tinggal pakai, kalau mau ubah ya tinggal ubah aja gitu, tapi hati-hati takut error gitu, yang teliti gitu. Nah, ini untuk tampilan awalnya kayak gini, karena ini kepotong ya, jadi gue apa-apa ntar juga nggak kepotong kalau pakai HP. Nah, di sini tampilan depannya kayak gini cuy, gue mirip lumayan mirip kayak API yang pada umumnya sih, cuma ini masih gini juga, warna gini juga. Ini API bisa buat pribadi aja, soalnya ini API-nya tuh nggak kayak yang lain gitu, khusus pribadi gue buat. Tapi ini khusus pribadi, khusus pemakaian pribadi untuk kita yang butuh API dan nggak mau beli API di orang lain, kita bisa pakai API ini. Ini juga lumayan lengkap tentang fiturnya, lumayan ya, bukan berguna sih, lumayan ya bermanfaat lah buat kita yang masih kecil-kecil gitu, yang bikinnya pakai API tapi harus pakai API orang, jadi kita nggak perlu pakai API orang, makanya API kita sendiri aja gitu, seperti ya Jajan, foto auksi, atau apalah itu intinya yang di sini ya.